Benki ya umwanchi umurigererio Ndizi TV na bwo bwansu bwo mugusingwe kana litko lya uri abere litoero rukegima nane kwa bere go kwegokya asoko bwate mirobero ya Ndizi TV na bwo obwansu bwo mugusi nigo lire litko lya Jumapili kitariki 5 cyo mutinyo gatano umwaka no iwe 2023 nekero bonotoroche ngana ya serikali anene yo murayi wense Dr. William Samuel Ruto obuna abakora imirimo bonse be serikali nigo barachikona chwa kibesa anene asekerengo yeisato aicho chikokonya ase obwagachi bw'ikinyomba egati emirobere ndege nto kigenderete koreta liberera litindi asaba Kenya ase ebyombe biri bitererete abakora emirimo be serikali byabere bigweso cyana kuyikerya bururu engane yega natabone nigera koreta umucando munene ase abakora emirimo nagotigara batabwati kende bono mwanchi umurigereri amanga genderete korekana imense ya Kenya ekerongo kwariganya SMS Amayia yabona marogo Ensa Eyemo asenchera ere yobekiranu ere nkomanye buna nara yaya na kwariganirie nyarabuna sensemeri ya Facebook ngora gendere gotonyora wetra Ndizi TV News Digital asensemo ya YouTube Ndizi TV News asomutandao Twitter na bogo tweet wetra @Ndizi TV News na boigo ogosange kirengerero kya wetra senambera se screen eri otogendere gosanga na boigo kwemanyia amange retariane Everlyne Osero ekeroto kubwatira na nere Joshua Auta kwene kyabuna wikeire asensemo yebimanyererio. Omwanchi umurigereri ngo kwarigania keronda itego komanya bunari bageri nigo mbwaterete Josephat Hamisi oyoto baga guteikirana iga ase chingencho chitarenge gutangikana ngo kwarigante ya chaka senchira yobekirana kuru ase county ya Kisii nengana yogo ichania awase amayanda abwata inse asensemo ya butori yogo toka se wodi ya Kitutu Central bunge ya Kitutu Chache South county ya Kisii achinga kyumuga koyo mobwe myaka 50 na kianda aserieta Cyprian Machoni abakago toka nyomba mwaye gasiretie obugima korengana na bamataba monyora nigo batana niga bwate chingoma gose anigo abwate getamba ase bigoti byaye yento karokende bakagera buna nigo engentete gose akangentwa na kubekwa ase enyombeyo nege kore kyalenge cyo gwicana mono kiyatika abanyakenyoro babwata amayanda manene asumubiro nyagosira bwo korusiwa unabanyanyimbo begeta seni kyanyanchwa na koiro ikasengendu ya Kisii Teaching and Referral cinga kiyabamenyi bekinsemecho baganiriye serikali kwene kyabunanga togokorere obutki weime eryo kumanya ekyo kyererete nyagosira gukwa gatonyora roboti urwasenchira yowime Ekenyoro ne kyabotori wodi ya Kisii Central ebunge ya Kitutu Chache South county ya Kisii asomo ichano na mayanda manene abwata abanyakenyoro eyemagega yo mugaka bwe myaka 50 na kianda asereta Cyprian Machoni obora anyorekana gasireti obogima nyomba mwaye gari negetamba ase bigoti byaye tuacha tuikagaiga twajukorige twanyondeta yisiko gaiga kurwabu twanyonyombe bikure chabi twabwaita usema gono mataka karuse magondo kurakura tara kurarige ekwenderende kuranya kurabera birende mochi na ko konya kurabera byomochire na ko konya kumurige twanyotayo nakira my sister simna mataina tindo chune my sister ntaina igora nyomba nyokere gwasi igora nyomba tanya wakara kitanya kutika nyomba gwasi aya twasa konya kurio nde junto kanangero rigi mori yango boronge na kumurige boronge na nyora tokoraki ara ire sa turwan tensa sekero twanya ni gabe kirwe getamba angentire getamba ebikoti korengana na Osero nyabyosi oyore mu muromo abonya gosira babere bakumirana asama tukamanke majuni twaranere umweli litkulio mwezi cyuma Aramisi kara ruto mwane ya ruto yasinera ringo korali lakini rinda karangirwa ko kinyancho karagenda nyancho akateba nkure nara cyo koreka cyako kurutugasi tachikwirana nigo bayigaine kyabuna nyagosira atabwate mucando buroire bonde bwensi anainde nere bye komenyete asama tukamange asakorera buna banyororo boti igoro yogo kwa mu muromo abo uyo nonya nabo obwate rimisu abono mambirende nemuka nalero kawaida twagende kanisa waputu tuwira na nkinse isatu na musroyo na ruwatu nabatburoire bwo ya tabwati bono akarena ija angwali kubika chinzi yana ryumungina ntebya nyorera bali aho inchugocha matuniga gazirete igo bono tumatinga inki one karena acha paka isali na bona nyorire amaene nyomba ari garaire apungire bigoti getamba tura maninga na balensi akurwira lakini uchakire okora uchakire ku usio botioko
Inarabia komenya ta. Inarabia komenya nyumba. Nengana ya ichani abanke asalerwa ko bomugaka bweruwete korigeria amate yaye anene wetera obobundi wechibao asakure na gotiga abana bare chiskuru. Amangana ya twabondokire ekeru mugaka gukwa gotiga abana bare skuru nere konyukuri no enkendega una konya kogende kabenta onyora chibesa orwe school fees no mongina nere nkorigiara sari kiro meiti ga kinya sae ga kyonyora chibesa osomia abana buna bono utigira abana bare university babere noyo mure college nigo koboria kwa rwewo gochia serikali gokoro botukyo boikira nuko manyekikirire togosira kwa machoni na monobore ndibo isaine gotingigwa chinsemechyo bona rende nari kumanyanga ari kuburi serikali na ki serikali yakitari gotokonya efuatirie gara tumanyenga umaene bwaingo kinga kiate tu na ndingi kiagera tari kuitu ono gaki otokumiti amangana yako basekinyoreke mangana arabeire gotokonya tokonya igwa yande garare ale lakini bono lero aikire Gusii na mangana yekera koba ntuma itinga nikiekebe otwari kogania bali mumanyite na ande serikali yaite bwata okoboko kuya egere tumurikire tokonye kiare bintebie kere bikonya gokorekana gaki serikali mututiga kiara nturu komenya igabono no ni tuwa tugokorwara toku ekiare birenge birio bigotoita ketokonyora abantu baminto bagoitwa injereye bono twasoire gotwara obwoba nduru kunyara komenya no murembe obwoba tomenyerete omubero nyagosira no rusiwa n'abanyanyimbo begetaseni kyanyanchwa na koirwa sengendu ya KTRH chinga ky'abanyakenyoro batigara batabwatiri chibu ekyo kyairete ogokwa kwa nyagosira ngo reporter yegetaseni kya Ndizi TV erietariane Everlyne Osero. Horoba no robotiro go ichane akegima asaba menye bechinsemecho batigara bakweburia ningi gosekererete omugako yogosiria obuima bwaye na nigo tokurengora ya bene go chiase amate ya nyagusira togotigana nayo nigo abamenyi bebunge ya South MUGIRANGO ime county ya Kisii litkoria lero baba weso kya nagokoro OKOROBEKANA arene bali bakonyora obokoreri bubuwena asinyagetari ya nduru level 4 eye magega ya ochi ubose obotutukanu kwene kiwa asensemeyo chinga emashini yabetege kunganywa aseseme yogoika ase chinsemo cyake umbu eriokorwa obokoreri nabana nigo abamenyi abo bakorawa no MC omochore bwenseme yo Dolphin bwari babere bakumugana umugavana we county ya Kisii Paul Simbarati kwene kyabuna ngoso arigati na kugayana enganeyo na kwene kyabuna enyagetari yaberege kuigorwa elinde obokoreri bobe bokogendereri wabo gokonya abana incho muri keito Mildred Mumanyi no roboti urwaso gwikirano OKOROBEKANA kwa morembe nigo gwakorekana asensemo ya Nyamarambe yeremeye bunge ya South MUGIRANGO county ya Kisii hasaba menyi benseme yo bakorera okoiguru kwenya gitari ya nduru level 4 asebono yabeire kegosie kwa asegeka niye maiga yo kunganywa kwe machine kurwa asenya gitari yo gochia senya gitari ya keumbu asaba menyi abo barenge no bororo igoro yengane yo nigo bono barwa ebirengereri byabo igoro yenya gitari yo etuacha gokora maandamano are peaceful na intu maandamano itotabuga tisegi etuacha gosaba togosabe county yetu ya Kisii omugabana ito Simbarati akore egaseri aya management aire abuate make sure igoire nyagitari yega goikira mambia elinde abaruwaire baruwarigwe intu enyagitari yega ige machine yarengega egokonya bangina kuibora bagacha koyeso kiegende abana inchi bakarwa bakayetanga simba kama na gwansa kote babona abanyagitari barwanigwe abanyagitari baito no abande bamenyetema abande iskogali ondetanya ko barwani igo rero twachaga igabona abagirango kworo kyobororo bwaito boigoni go bamugania omugavana bwe county ya Kisii Simba Arati gucha kurigereria engane yaiga asoboime na koigora enyagitari yo asebono abamenyi batebire nige gokonya abantu abange abo bono batigarite no gochana asebara chinyagitari tuango sabaiga omugabana ito Simba Arati abantu bagochorete tari chisese na andira abantu okoregasi abantu abagukukurunya itali yasiekwa koranche kwa nkorengereri oigorenya itali yetu na anda abantu bandi bakwana nga siasa bado egento tutaite ntotokana magenderero chinga kichigo ikachia siasa oche isikoga otebya abantu egasikwa bakoreire tokote yo mugabano yo chore tuna abantu bonsi ba MUGIRANGO na andi bakamwachikura chinyingi
aigore nyagitari ye nario morembo ranche kila rituko abarwire bagochaga iga nyagitari banyore gite giciekire bairana abande barali maututi twale gote bisimba aratiga twakoire mambi goika mambi nyagitari aitego nyatari boigo utaona bile abagirango barabievu ase chingaki echo nigo bono bateba tibali gochagwa kana ebango bakenya gitari yegoirwe ase boigo bamugania omubunge bwensemeyo Silvana Osero gocha kugayana engane yeiga ase oboime elio banyore obokonyi bwa bwangu munabono rero usurute yango na chubogirange ngima bakonye igoire karaya nyigore arontarengera koigora mangana ya korenda mapati mpaka wakati ataifungua na aleta madaktari. Tuliona jana katika mtandao ya kwamba wameandika ya kwamba daktari warudi, lakini bahati mbaya wakaandika barua ya kwamba daktari ambaye ameajiriwa mmoja tu asirudi kwa sababu hajalipwa mshahara for the last 1 year. Sasa hiyo ni nini wamefungwa? Hiyo ni madharau. Jumbe yenda kutia somo jumbo ito Silvana Osero. Omweshimiwa Osero tafadhali tobase ko soyo buo bagekara abashimi abantu babugirango mba minute na noro. Totaete tobwateri rubega igatu akoreteire totaete ko kwabero omweshimiwa Osero. Arwane genteke kurubunge. Amanda mana yankonyagenda tore mpaka obisi yo mweshimiwa Osero tomotebi achake eseyega kurubunge. Baliga nino mweshimiwa Simbarati wa make sure enyagitari yetu yabugirango yaigo irikari Kuripotelia egetaseni kia Ndizi TV litaliane Mildred Momanyi. Mbia mono murikyo ito Mildred Momanyi asorobati ororo ikranu korwase ebunkeyo ya South Mugirango togotikana nayo nigo mokonyi bo murai wense Rigathi Gachagua aberega kwenekia buna serikali nene kubwatirana ni serikali chechi county nigo bagendrete nemerobere mekranu yo kwenekia buna onko emerobere yoko mwenia omurugi abwoyo rwandere tobosibole wense ya Kenya Mukami Kimathi nigo egendrete bwikranu na nigera chikwera ase obwororo nigaja kwa nachingaki aikirana umusangirekano w'amasabo yo kumusabira Mukami asikira atebabuna abarai bonse bali barwanirete obosibole na bali batarwanirete mbariganiriye aso kubwatirana na boigo goikirania omurobere obwoko mwenia Mukami. Na tumeweka mipango, tuko na kamati mbili. Kamati ya county hapa inaongozwa na gavana na county commissioner pamoja na familia kupanga maneno ya hapa, na tuko na kamati ingine national ambayo inaongozwa na katibu wa interior Bwana Omolo na maafisa wengine wa mitego ya juu katika serikali ya William Ruto kuhakikisha ya kwamba mipango imefanyika na ile njia inatakikana. Historia ya Mau Mau inajulikana. Hao watu wetu wa Mau Mau waliingia msituni wa Aberdare na Mount Kenya kupigana na Muingereza ambaye alikuwa amechukua mashamba na kunyang'anya sisi uhuru wetu. Na hata kama tulipata uhuru, mambo ya mashamba ilienda kombo. Na hii debate tutaianza kuongea juu yake kwa sababu hii kifo cha mama ni chanzo mzuri ya sisi kuanza hiyo mjadala. Tuulizane mashamba ilikuwa imetengwa ya Mau Mau ilienda wapi? Ilichukuliwa na nani na kwa nini? Na ni haki gani wale walichukua wachukue na wale ambaye walipigana wakose? Kwa hivyo hii ni mambo tutakuwa tukijadiliana tukienda mbele. Tumetaka kualika viongozi wote wale walipigania uhuru, wale walikuwa wanashikana na mzungu kunyanyasa Mau Mau, wakipata nafasi wakuje. Omurugi bwa mokonyi bwo murai wense Pastor Dorcas Gachagua nigo neraganiria abakenya wesokya na gokonya abana baria bawetana na chitown batabwati obomenyo asenchire ya moyo gogotanga obosare wechingencho awane no butumeki bwa marego yo gotindia obokebago na boigo omarito amapema gusamarito ataganirie gukwana chinga kekira naso musangererukano bwa masabase kanisa ya mwime mucho Nairobi. Pastor Dorcas nigo atebabuna abana baiga nigo gwente gokonywa na nene gusirwa elio koba egesa kwekia kiamambia. Those boys you see there, if you want the security of this nation, get them out of streets. If you want the gender-based violence to stop, get those boys out of the streets.
If you want teenage pregnancies to stop, get those boys out of the streets. Validate their dreams. Give them hope. Lead them to Christ. And that is the future church. Those are the future missionaries that are out there, lost and living in oblivion, rejected, without anybody to touch them. And when we pass by, you see them. And because we have become the living dead, we don't feel anything. You see them, you actually make your widow go up. They are our children. They are children of God. God is asking us to go out in those streets. Get those who are staggering under the influence of alcohol back. Omuwaziri bw'amang'ana y'owererania eludo walo nigo abainekera bamenyi kurasa orugongo rwa Nyanza abuna ekerenge kenene ye serikali ya Kenya kwanza nokoenekia abuna amagenderero kakwikiraniwa nabayigogo Kenya emechando y'abakenya gukwana chingaki ekyo walo nigateba abuna tibari cyo gusare chingaki ase ogokora siasa kitari nekirenga kyo gokonya omo Kenya na monokubolia abamenyi kurwase orugongo rwa Nyanza kurwa chingaki kinyororo kya serikali igwikirania emirubiro au ya magendero na nene kwenekia omorembe imense ya Kenya. What we are going to do as Kenya Kwanza government under the stewardship of His Excellency President William Ruto is to ensure that the challenges facing the common mwananchi are addressed. We want to do water. We want to do electricity, last mile connectivity. We want to do roads. First of all, finalizing or completing all those roads which had stalled. We want to ensure that we optimally exploit the fishing industry. We want to ensure that there is sustainable food security, electricity. These floods, we are going to put dikes so that we can stop the floods from ravaging our farmlands. The floods can also be stored in dams so that during drought in January and February, it is now used for purposes of irrigation agriculture. Omuwaziri w'obochenu Susan Nakumincha nigaganidie abananchi kogenderera kurenda obochenu bw'emibere yabo anene ase okunara chimbwa chingiya cy'obochenu aya magega y'ekiumbe kya World Health Organization korali abuna oburwaire bwa COVID-19 nigo butari omuchando omonene gukwana se kanisa ya AIC St Stephen's Shikendu Kitale Parish nigateba buna babekire mirobero yokoenekia abantu ngo bwatya bare amachika bwenrete anene ase chipara mnenchira ya moyo wetanga kurase okwambukira kwa marwaire au. WHO declared on Friday that it's not an emergency. COVID is no longer a pandemic, not an emergency. My technical team had already advised me and we had reviewed the status, and on 4th I actually issued an advisory to my colleague, the Minister for Foreign Affairs, and my colleague, the Minister for Transport, so that they are able to lift some of the issues that we had put there. One is, like, for example, any passenger arriving, we had, it was necessary that they give us a certificate of either vaccination, and if they have no certificate of vaccination, then a COVID certificate test showing that they have zero COVID, they don't have COVID. So that is no longer there. From January, our averages were about 2.5% of COVID. From the ones that we analyzed and tested, 2.5% were positive. But up to the last week of April, our tests, then it was 0.5% of all the samples that we tested, only 0.5% had COVID. What that means is then that it gives us an opportunity to lift the measures that we had put in place in terms of restrictions. So now passengers can travel freely. Even the general population, now they can mingle and do anything else freely. We no longer
Omwanchi omurigereri bano aya negatiari na kwariganire tia senchera ere yobwekiranu korende amanke amonaya no chikoyanyora senchera yobwekiranu ende chikoraga chinsa isatu ukuganeria oburigereri boro byasemerobero yonsi ya Ndizi TV nabwo obwansu bwo Gusii rwego nabakondera gotonyora sensemere ya Facebook Ndizi TV News Digital asensemo ya YouTube Ndizi TV News erietariane Everlyne Osero twagwatirana nere Joshua Auta kwene kyawekeire asensemo yimenyererio twaru oburigereri boro bya